living positively, living positive, living positively, living positive. Molweni, namkelekile kuSiyayinqoba Beat It, inkqubo yakhe wonke ubani ophila kunye nochaphazelekayo intsholongwane kagawulayo. Igama lam ndingunokubonga Yawa, yaye ndiphila nentsholongwane kagawulayo. Ikhensa yesibeleko ibulela oomama abaninzi eMzantsi Afrika kunezinye iindidi zekhensa. Kodwa singakwazi ukuzikhusela kuyo. Ikhensa yesibeleko ibangelwa yi-human papillomavirus okanye i-HPV, yaye ingxaki enkulu koomama abaphila nentsholongwane kagawulayo. Masiye eMpuma Koloni sifunde kabanzi ngale khensa yesibeleko. Namhlanje siserestini enqaza kufuphi naseMonti sizothela nosisi Nomzamo malunga ne-HPV kunye nentsholongwane kagawulayo. Masiyeni. Ndizazi lokuba ne-HIV positive ngo-2001 nge-26 kaFebruwari. Ndandisoloko ndingasebenzisi ikhondom umulu wam. Ndafumanisa ukuba ne-HIV ndahamba ndaya ekliniki. But ndingayityi itreatment ndigqibe and also ndisherishe itreatment nepartner leyo yam. Ndabona apha ethubeni kamhendo kwam ndikhula neentsumpa ke ngoku. Kwathiwa ekliniki akunokwazi uba ndisuke nditshekishe for teste for HPV na. Ndatshekisha ke HPV naleyo. Kwafumaniseka ukuba ndinayo. Ndahlala ke ndatshekisha egazini HPV ndafika kwathi ugqirha okay akho treatment HPV okwalomzuzu. Into enoyenza kusuke azitshise qha zimane zitshiso. Ingaba i-pap smear yona wawuyenza phambi koba utsale igazi for utesta i-HPV? I-pap smear into umo wam lo ndisoko ndiyenza qho ngonyaka. Umzekelo ke mna ke ngoku ndandisaqala i-pap smear ndandipregnant. So ke ngoku emveni koko ke ngokuba nditheni ndenze i-pap smear ndi-pregnant zange ndiphinde ndoyike ke ngoku sendiyenza ngonto HIV positive ndiyenza ndiyacebeleza. Ungabacebisa uthini abantu abangosisi nabangomama malunga nokwenza i-pap smear? Kubaluleke kakhulu ukwenza i-pap smear because izinto ezininzi onazo ungumntu ongumama zibonakala phaa ku-pap smear. HPV can also cause i-cancer yesibeleko. Inantsika xa mhlawumbi ke ngoku ungayenzi i-pap smear kunzima ukuthi uzibone ubana ungaba usengciphekweni kangakanani naye cancer yesibeleko. Sentsho abantu balekile umuntu every year esikwazi uba HIV positive umuntu HIV positive kubalekile ubana ayenze i-pap smear nyaka na nyaka. Nomuntu onegative funeka yenzile cause naye uba sezingciphekweni zothini zoba nayo i-cancer yesibeleko. And also nabantu ba-HIV negative bayakwazi uba babe nazo i-STIs. So xa ukwazi uba nayo i-STI uyakwazi noba nayo intoni i-HPV okanye i-cancer yesibeleko. Each and every time ubona into kuwe uchekishe uba nayo intoni uba ndibe nento enje. Njengoba bese silvile ibali likaSisi Nomzamo ophila ne-HPV, ngoku sise-Walter Sisulu University e-Campus Health Services sizothetha no-Sister Boy ozawuthi asicacisele kabanzi nge-HPV uba yosulela njani yaye ingapreventeka njani. Ngoku masingene ngaphakathi. Sister Boy, besicela usicacisele uba yintoni i-HPV? I-HPV is human papillomavirus. I-HPV uyayifumana whether we have anal sex, vaginal sex or oral sex. And i-HPV usenokuthi ngoku sexually active ngoku maybe for 2 years or 3 years ube ungabikho sexually active because ayizibonakalisi kwangoko. Komama abaneba ne-discharge elevumba elinukayo elingathi buba brownish okanye into eza kwenzeka kuzawuphuma into ngathi cauliflower. I-HPV xa uthe wanayo yenza i-genital warts okanye yenze i-cervical cancer. Ungelishwa alikho ichiza le-HPV. Sister Boy, khawusicacisele into yokubana i-HPV ihlolwa njani? I-HPV ihlolwa ngokuthi uthathe incindi yesibeleko, pap smear. Kumntu o-HIV positive kufuneka enziwe i-pap smear unyaka nonyaka.
Umntu o-HIV negative angatestwa every 5 years okanye every 10 years.